Oh, ay. Good afternoon, oh, good afternoon. Ano ka ba? Good morning, good morning, good morning. Today is November 30, 2025. Oo. Untikain kita yana. Inin matikadi ako ha kuan. Eskwelahan Takbato, Sintalo. Baga mabisita kita kay ginmimingaw kita. Oh, Sintalo. Tonyo. Sukot la. Sukot la mitaas iton uric ni Tonyo. Na, nangingiting. Kumbaga, natawag hi Tatbatos nga, "Yana ka man la, waray kang papaabag." Ambot ano balita, no? Sugad na ta, sugad niya sa mga kabataan, ano? At least, diri kita baga nagpapabaya. Di kita nagpapasibaya. Oo, ano naman iton iya yana baga siring pa mga gios o ano man. Ada kay nawara gud man kita hin 10 anyos, ano. Tikang kabata niya, intalon. Tikang niya kabata, mga 3 anyos ada hiya. Baga gumikan kita ngadto ha Tacloban, aw ha Manila. Medyo diri gad ka-realistic nga waray naton katimani. An aton hadto mga binubuhat, tinatawagan ta adto pirmi. Ada kay an saol, dan diri ginpapakuan ha aton. Anyway, few among those who knows it, an mga siring pa mga magsurunod han una, kilala namon nga journey ni Kusyamot. May-ada ko pa adto pa-challenge. Oo, may-ada ko pa adto pa-challenge. Kada adlaw, na-post ka kadto hin picture niya. Kay damo na picture. Oo, nambutan na kuan man an ako na di account. Oo. Siring ko pa man, sa mga himangrawon, usahay, kanan aton libong, mga karigudgud dida ha plaza, usahay liwat, it aton na himangrawon, kun ano-ano la. Danay, siyempre, kaurugan ta kinabuhi. Oo. Upod la anay kamo. Ay, upod la anay kamo. Oo. Tala, tala, okay, okay, okay. O hangin, o hangin, pinayapa mo ang aking damdamin. O hangin, o hangin, nilutas mo ang aking mga suliranin. Hanging maitim ang nasa bayan, likha ng usok sa pagawaan. Ito'y di mo masilayan. Dito sa bundok at kabukiran, punong kawayan ang aking nakikita. Buhay ng karamihay sa kanya gumagaya. Di tiyak kung saan pupunta. Bawat gumagalaw, hangin ang nagdadala. O hangin, pinayapa mo ang aking damdamin. O hangin, ilutas mo ang aking mga suliranin. Aking himig inyong maririnig sa hangin na nasa paligid. Kasabay sa ibong nagliliparan at kaluskos ng dahon sa palayan. Buhay ko'y katulad niya, kung saan-saan napupunta. Dahil sa himig na aking dala at sa hawak kong gitara. O hangin, o hangin, pinayapa mo ang aking damdamin. O hangin, o hangin, ilutas mo ang aking mga suliranin. O hangin. Hello, nakain ka? Ha? Ano nga tilakat? Nakain ka dapit? Nung isilang ka sa mundong ito, laking tuwa ng magulang mo, at ang kamay nila ang iyong ilaw. At ang nanay at tatay mo, di malaman ang gagawin, minamasdan pati pagtulog mo. At sa gabi, napupuyat ang iyong nanay sa pagtimpla ng gatas mo. At sa umaga na may kalong ka ng iyong amang tuwang-tuwa sa'yo. Ngayon nga'y malaki ka na, nais mo'y maging malaya. Di man sila payag, walang magagawa. Ikaw nga'y biglang nagbago, naging matigas ang iyong ulo, at ang payo nila'y sinuway mo. mo man lang inisip na ang kanilang ginagawa para sa'yo. Pagkat ang nais mo'y masunod ang layaw mo, di mo sila pinapansin. Nagdaan pa ang mga araw at ang landas mo'y naligaw. Ikaw ay nalulong sa masamang bisyo. At ang una mong nilapitan, ang iyong inang lumuluha. At ang tanong, "Anak, ba't ka nagkaganyan?" At ang iyong mga mata'y biglang lumuha nang di mo napapansin. Pagsisisihan sa isip mo, nalalaman mong ika'y nagkamali. Pagsisisihan sa isip mo't nalaman mong ika'y nagkamali. Pagsisisihan sa isip mo't nalaman mong ika'y nagkamali. Pagsisisihan sa isip mo't nalaman mong ika'y nagkamali. Ano pa eh? Sige, nakadto na, hain ton dapit. Dai na. Ano, 1/4. Thank you. There's a story that must be told of kindness shining bright and bold. In every tear, he's standing near, with helping hands that bring us cheer. Fame's not the goal, his heart is clear. He lifts up voices we all should hear. Through every vlog, hope starts to rise, uniting hearts, opening eyes. Sunkhaze Audio, a friend to all. When someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. Sunkhaze Audio, you light the way with stories of love every day. Here in our town, you make us believe you're the light that we all need. He helps the poor and still he shows local heroes the world should know. Supporting small dreams in every place. He lifts them up with kindness and grace. When storms may come, when times are tough, Sunkhaze stands strong, he's brave enough. With every viewer lending hand, together we help this land. Sunkhaze Audio, a friend to all. When someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. Sunkhaze Audio, you light the way with stories of love every day. Here in our town, you make us believe you're the light that we all need. Oo. Tala, sugaron ta la anay, mauli la kita, no? Again, this has been your friend from another star. Siyempre, ako magpapabilin la gihap nga iyo sangkay nga may dukbo. Ako, hi Sangkay Tonyo. Good night, sweet dreams, mama, chup chup. Okay, okay, okay.